Bang, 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 stop, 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 stop. Bang, itu namanya bulan apaan, Bang? Ya Latif. Hah? Ya Latif. Selambe bukan tuh? Lenggangnya Latif. Lenggangnya Latif, Selambe. Bang, ini kan bulan Ramadan nih, Bang. Banyak subscriber Cinta Rebana nih yang minta tutorial. Gimana kalau kita kasih pukulan yang tadi nih? Iya, boleh. Lenggang Selambe. Iya. Coba deh mainin lagi. Depannya aja ya. Satu tuh. Stop, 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 stop. Lagi, lagi, lagi. Nah, coba Bang, tunjukin nih pukulan satunya, pukulan 5. Gimana? Udah depannya aja. Lagi, lagi, lagi. Lagi, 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 lagi. Gue kalau main ini cendol. Coba deh main diulang-ulang, ntar aneh center satu-satu ya. Iya. Lagi-lagi, udah ulang-ulang aja depan. Nah, coba sendiri, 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 sendiri. Nah, sok pukulan duanya, pukulan 4. Nah, pukulan 3, 6. Sekarang pukulan ngerokok mulu. Kayak kereta. Sekarang pukulan 1 sama 6 sama 3. Yuk. Lagi, lagi, lagi. Nggak nyambung tuh, gue nyambung. Coba nanti 1 sama 3 ntar dimasukin sama pukulan 2 ya. Yuk. Nah, coba pukulan 1 sama 3, tapi satunya jangan diisi ya. Satunya jangan diisi. Jadi tempo doang 1 sama 3. Yuk. Isi, isi. Nah. Itu pukulan apa namanya, Bang? Lenggang Selambe. Lenggang Selambe. Ada di pasaran apaan? Ya, Yang Latif. Mudah-mudahan bisa dimengerti ya para subscriber. Allah.